Аҟәатәи аихамҩатә вокзал хадаҟны аусурақәа ирыцҵоуп. Уажәазы ахаҳәцәа ақәҵара иаҿуп. Иара убас имҩаԥыргоит арыцқьара азыҟаҵаратә усурақәа анаҩс абаркьыл каламқәа рышьақәыргыларазы. Иааизакны 1000-1500 метр ԥшьыркца ахаҳә цәықәҵатәуп. Иахьазы иқәҵоуп 200 метра ԥшьыркца инарыцны. Арҭ аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп ҳазҭоу амза иалагӡаны. Иахьа аусқәа ҳазҿыз ижәбеит, аҭагылазаашьа ҳамоуп, капиталтә азнеира ҳзыҟамҵазаргьы, иахәҭоу иахьа ауаҩы иаауа избо дацәымшәаратәы, ахашәсахьа ҳԥсахратәы аҭагылазаашьа ҳамоуп, убри ҳаҿуп. Абри аплитка иқәҳҵоз жәбеит, нас агазонқәа ҟаҵаны, ашәҭқәа пальма еиԥш еиҭаҳаны, уи аԥхьа, нас иара ахаҭа аԥхьа ухаҿаԥшыло иаакәыршаны, абарҭ ашәқәа дуқәа, нас, аиашазы уи ҳхы ҭҳәааны иҟаҳамҵаӡеит, иахылаԥшуа ыҟоуп, иахьа абарҭ зегьы фба ашә дуқәа, убарҭ иҟаҵаны иҟоуп, иааҳгараны ҳаҟоуп, нас иқәҳаргылоит, нас аԥенџьырқәа иҳазыркуа ҳаркуеит, иҳазмыркуа, нас асаркьа ԥшраҭаны убас абанерқәа аҭаны иҟаҳҵоит. Апаласинқәа роума иагқәоу ықәҳаргылоит, иаҳрыцқьоит, иаҳшәоит, ихшәтәу, ихшәтәым, нас иаҳрыцқьоит. Изхысҳәаауа, аус иахьа иадаҳуло, еиҭа исҳәахьоит, акапиталла ҳазымнеиуазаргьы иахьа абас ауаҩы игәы иаахәаратәы, ибаратәы, абри аныҳәа ҟалаанӡа ҳалгап ҳәа ҳгәыӷны ҳауп. Аихамҩа аанҿасырҭа ахыбра адәахьтәи ахаҿра арԥшӡара, акәша-мыкәша арыцқьара уҳәа инагӡоу аусурақәа маҷӡам. Ахыбра аҩныҵҟа иҩнажьыз агәам дәылыргеит, шықәсы рацәала иҩниааз аҵиаақәа ԥҟаны иқәыргеит. Излауала, аихамҩатә вокзал адәахьтәи аҭыӡқәа рырԥшӡара ргәы иҭоуп цәыббрамза 30-нӡа. Иазгәаҭатәуп, адәыӷба аанҿасырҭа ахыбра анаҩсангьы Аҟәа иалсуа аихамҩа инаваршәны арыцқьарақәа рымҩаԥгара ишаҿу. Аусқәа иахьа ирацәангьы ицоит, иаҳҳәап, абраҟа ижәбаз авокзал аҿоума, агрузовой уаҳа ҳахьаҿу аума, абрахь аестакадақәа рҿы арыцқьара ашәра иаҿуп, насгьы иаҳҳәап, Гәдоуҭа авокзал ҳҳәахьеит, ахыбра ҳаҿуп, акапиталтә рыцқьаны зегьы ахыбра ҳаԥсахуеит, ааҭгыларҭа абааҭ ҳәа иахьашьҭоу, убрагьы аплитка ықәҵаны, алашара ҟаҵаны, зегьы ишахәҭоу еиԥш иҳалшола, убарҭ ҳарҿуп иахьа, абарҭ атуристические поездқәа иахьа ибжьақәоу, иаарны иҟоугьы, иҵегь ибжьаларангьы иҟоугьы, ҳазлацәажәоз риҵаҳәа иаарны иҟоугьы, убарҭ иааҭгыло аҭагылазаашьа ҟаларатәы иахьа ҳаҿуп абарҭ аусқәа зегьы. Нанҳәа мза 5 рзы иазгәарҭеит Аԥснытәи аихамҩа аусзуҩцәа рымш. Уи инамаданы анаплакы анапхгара аусуцәа ирыдныҳәалеит, ирзеиӷьаршьеит аманшәалара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.